Tablet with 7 reporting for duty. To jest jedna z licznych linii dialogowych w nowym Bondzie, z którego wróciłem dosłownie 2-3 godziny temu. Ojej, taka rzeźnia się tam narobiła. No tak na początku w ramach wyjaśnienia, czy już nigdy nie będzie nikomu dane użyć mojego wielce mało szlachetnego ryja. Nie, po prostu przepaliła mi się żarówka w mojej lampce, w moim cudownym biurkowym oświetleniu studyjnym i nie mam po prostu jak naświetlić swojej gęby. Tak więc dzisiaj będę robił tylko głosem, a ta gra posłuży mi jako tło na kilka takich słów a propos nowego Bonda, albowiem ja nie jestem krytykiem filmowym, ja nie jestem nawet kinomanem, ja ostatni raz byłem w kinie i to było jakieś, nie wiem, bo byłem na premierze Prometeusza i... Nie, to nie była premiera, przepraszam, byłem po prostu na Prometeuszu. I to było wtedy pierwszy raz od bodaj 5 czy 6 lat, kiedy byłem w kinie, tak więc nie jestem w temacie, nie jestem znawcą, nie jestem maniakiem nawet, ale byłem na Bondzie, od razu zaznaczam, że ja nie jestem nawet jakimś die-hard fanem Bonda. Czy nawet jakimś wielkim fanem szczególnie. Ja po prostu lubię Bonda, lubię filmy akcji ogólnie. No dlaczego by się nie wybrać kino pod nosem, Magorabytom. Nie oczekiwałem wiele, jeśli chodzi o Bondy, te nowe Bondy z Craigiem, to bardzo podoba mi się Casino Royale. Quantum of Solace uważam za lekką klapę. Jak już mówiłem, nie jestem znawcą. Można się ze mną nie zgadzać, proszę bardzo, nawet wolałbym, szczerze mówiąc. A jak to się ma ze Skyfallem? Jestem urzeczony, jestem naprawdę urzeczony. Kawał naprawdę świetnego filmu, nie wchodząc w technikalia, aczkolwiek zdjęcia po prostu perfekcyjne, urzekające krajobrazy. Coś po prostu, ojej, niesamowitego. O, jeszcze się nie otrząsnąłem. Kawał naprawdę świetnego filmu i to też pod względem, bo ja pomimo, że nie jestem fanem, to ja Bondy widziałem wszystkie i to niejednokrotnie. Każdą z części. Ojej, tak trudno mi się skupiać i jednocześnie ratować kumpli. Ojej. Już wracam do tematu. I naprawdę podobało mi się w porównaniu na przykład w Casino Royale czy w Quantum of Solace, gdzie jest ta nowa formuła faktycznie mocno to widać, że to już nie jest ten stary taki lekko komiczny, prawda, z dużą dozą tego brytyjskiego, ironicznego humoru Bond, tylko raczej taki zimny profesjonalista w stylu troszkę Jasona Bourna, z właśnie Krucjaty Bourna. A tu mamy znowu powrót tego, nie w takiej skali jak to było kiedyś, ale dobrze, bo to trąciło kiczem. To było na tym oparte właściwie, nikomu to nie przeszkadzało, aczkolwiek mnie jakoś nigdy nie urzekło szczególnie. Mamy powrót właśnie tego klasycznego brytyjskiego takiego humoru. Genialne po prostu dialogi. Mamy powrót starego dobrego Astona Martina. No i po raz pierwszy takie właściwie skupienie się na emocjonalnym, prawda, emocjonalnych odczuciach Bonda, na jego historii. Skąd się wziął, jak to było, dlaczego, co go tak naprawdę... No może hasło co go naprawdę łączy z M nie jest do końca dobre, nie wiadomo sobie kto teraz pomyśli, kto jeszcze nie widział. Ale stosunki między nimi są też mocno nakreślone, na czym się opierałem. To jest naprawdę fajne, bo po raz pierwszy tak naprawdę widać, to się nie będzie wszystkim podobało, wiadomo. Szczególnie ortodoksom, no ale ja nim nie jestem. Wow, co się stało? Jesteśmy bezpieczni póki co, no to fajnie. Też nie będzie podobało ortodoksom, ale pierwszy raz w filmie z Bondem. Co ja gadam? Bond jest człowiekiem. I nie chcę tutaj, brońcie Panie Boże, zdradzać fabuły ludziom, którzy jeszcze nie widzieli, ale powiem tylko, że zdarzy się Panu Bondowi nawet zapłakać. I powiem szczerze, to jest w jednej z ostatnich scen i to jest mocna scena, naprawdę jak... Ja mam tendencję, ja jestem taki płaczliwy, mięczakowaty, taki ciepły, kluchy takie trochę, ale powiem szczerze, że też mnie to złapało, bo to takie... Mocno czuć takie nakreślenie, odwołanie do poprzednich części i to jest takie uderzenie takie mocne, którego się naprawdę nie spodziewałem. Nie spodziewałem się ciosu z tej strony, o tak to powiem. Co to jest? Oczywiście wam nie zdradzę, domyśleć się możecie. Mocna sprawa, naprawdę warto. Serdecznie polecam nie tylko fanom Bonda, ale fanom dobrego kina po pierwsze, no i oczywiście kina akcji. No to jest genialne połączenie humoru z genialnymi dialogami, ale i też... Dla fanów pierdolnięcia, fani pierdolnięcia będą urzeczeni naprawdę. Albowiem może nie jest to przedstawione nachalnie, ale... Jeśli tak prymitywnie wypowiem, jak już coś pierdolnie, to naprawdę solidnie. Więc naprawdę warto. Genialnie przedstawiona postać. Uwaga, nie wiem czy to spoiler, ale na wszelki wypadek powiem spoiler, wrażliwie zatykać uszy.
Genialnie przedstawiona postać pana Q, dostarczającego wszystkie zabawki dla Bonda i... Uwaga, teraz będą szły spoilery trochę. Przepraszam, koklusz jeszcze się mnie trzyma. Tam jest taka scena, w której właśnie Bond otrzymuje od niego swojego Waltera PPK, z którego może strzelasz tylko on, bo po prostu reaguje na odcisk jego dłoni, nikt inny z tego pistoletu oprócz Bonda nie strzeli, to jest ciekawy bajer. Otrzymuje tylko to i nadajnik, który może odpalić w sytuacji, kiedy potrzebuje po prostu, żeby go ewakuować i Bond jest w tym momencie zaskoczony, że o, tylko tyle. I ten Q pyta go, a czego oczekiwałeś? Wybuchających długopisów? No i to jest takie fajne odniesienie do tych wszystkich takich dość absurdalnych wynalazków, które wcześniej miał Bond, wiecie, lasy w zegarku i inne, to ja wiem, że to jest znak firmowy Bonda, no ale to jest może znak czasów i to jest... Pomimo wiem, że wielu ortodoksów, może tak brzydko ich nazywam ortodoksi, to jest oczywiście w wydźwięku jak najbardziej pozytywnym. Ja wiem, że można być naprawdę szalonym na punkcie czegoś, ja swojego czasu byłem pierdolnięty w mózg iście na punkcie Zagubionych i Doktora House'a, więc wiem co to znaczy. Wiem, że niektórzy się boją tych zmian po trosze, nie i dziwię im się. Ojej, co nam się tu dzieje? O mamo. Ojejku. Ojej. Tak, więc wiem, że niektórzy fani mogą się bać tych zmian, ale proszę się nie bać. Jest to naprawdę jeden z lepszych Bondów od dłuższego czasu, a jeżeli już oceniać mnie w kategoriach fana Bondów, to moje ulubione były to... Przepraszam was serdecznie, ale rzucam palenie pomału. Były to Bondy z Pierce'em Brosnanem, to ja lubiłem najbardziej i... To naprawdę tego Bonda uważam za... No powiem tak po prostu, podoba mi się bardziej niż filmy z Brosnanem, o. I naprawdę będę z niecierpliwością wyczekiwał edycji na DVD, ewentualnie na Blu-raya. I oczywiście premiery kolejnej części, albowiem, ale z drugiej strony nie chcę, żeby zrobiono z tego klasyczne odcinanie kuponów. Nie, to by tylko zaskoczyło. A film jest naprawdę, jeszcze raz powtarzam, przedni. Jak też wykonany pod względem technicznym jest po prostu idealnie, jako że... Ale to już jest kwestia gustu. Quantum of Solace ze swoimi pustyniowymi, wielkimi pustymi, takimi dość krajobrazami niekoniecznie przypadł mi do gustu. Jak wiadomo, kwestia gustu. To tutaj po prostu jest duże zróżnicowanie. To jest po prostu coś naprawdę... Mikołaj, ogarniaj. Chwytające takie fajne dość do serca momenty, kiedy wracamy tam w rodzinne strony Bonda praktycznie. Nie wiem, już tak nie pamiętam tych pierwszych Bondów, ale nigdy to nie było tak nakreślone właściwie skąd Bond pochodzi dokładnie. Tam widzimy jego... Uwaga, spoilery! Widzimy jego dom, który też jest dość... Dla czarownica... To jest dość kluczowy dla fabuły, no... Zresztą druga połowa filmu ogólnie jest troszeczkę mało bondowa, o ile pierwsza połowa jest dość typowe. Mamy... czarownica! Mamy piękne kobiety, mamy pościgi, mamy wybuchy. Ta druga część jest dość taka... Ciężko powiedzieć, jest odmienna. Nie będę wam mówił o co chodzi. Nie chcę naprawdę nikomu zdradzać fabuły. A tak na marginesie, jak to oglądacie, to jest pewnie niedziela. A ja byłem dzisiaj, czyli w sobotę. Żeby nie robić takich wiks czasowych, że ktoś się łapie za głowę. Wehikuł czasu, Mikołaj. Skąd go masz? Kupiłeś sobie? Jeżeli oczywiście będę miał internet, nie odetną mi internetu prądu, a nie umrę na zawał, czy też raka prostaty, ja zawsze biorę to pod uwagę. Chcę być gotowy na wszystko. Jak ten serial o tych Desperate Housewives. Nie wiem, kto to przetłumaczył na gotowe na wszystko, no ale okej. Ale jest w ogóle tytuły amerykańskich, w ogóle anglojęzycznych filmów przetłumaczone na polski to jest temat na niejedną pracę magisterską. Kończymy to nagrywanie, panowie, panie? Nie, jeszcze nie. Przepraszam. Ja troszeczkę poszedłem tak merytorycznie, nie drryja, jakoś tak staram się. Doceńcie to. Wow. Tak nasze Left 4 Dead, świetna gra, nie grałem w nią nigdy wcześniej, wstyd się trochę przyznać. Ale jest naprawdę miodna. Nie wiem czemu nigdy wcześniej nie przyszło mi to do głowy. Free Weekend na Steamie, jeżeli ktoś jeszcze nie wypróbował, to jest do poniedziałku. Warto grać. Dają za darmo, to bierzmy. Kawał dobrego grania w koopie, bo do... No tam trybów mamy dość mnogo, ale jeżeli chodzi o granie samemu, to nie.
Tak jak Borderlands gra typowo koopowa. Fajne, naprawdę fajne, a tak w ogóle to nawet w tym momencie już nie podam wam konkretnej ceny, ale do kupienia za bezcen, więc... Jeżeli ktoś ma 3 znajomych... No, niekoniecznie 3, ale wiadomo, w kupie siła. To serdecznie polecam, w ogóle ostatnio mam jakoś takiego hypa na koopy. Lubię się tak pobawić wspólnie, ale to odrabiam czasy wcześniejsze, kiedy to raczej od osób ludzkich stroniłem. Ale to nie wchodźmy w detale. Patelnia! Jest, udało nam się. Okej, kochani, tak sobie troszeczkę pogadaliśmy. Właściwie to jakoś no, nie szczególnie, nie jestem ostatni, no, nie skupiałem się jakoś na tym, chciałem wam tylko rzucić takie moje wrażenia osobiste na temat Bonda. To gra posłużyła właściwie bardziej jako tło. Cóż, w ramach podsumowania mogę jeszcze raz powiedzieć... O, jakoś swędzi mi ucho. Mogę jeszcze raz powiedzieć kawał naprawdę świetnego filmu pod wieloma aspektami. Mikołaj, daję mu ocenę. Nie daję mu oceny. Nie jestem krytykiem filmowym. Ani nie będę udawał krytyka filmowego, bo to by było po prostu śmieszne. I głupie, ja się na tym nie znam od strony technicznej, tak więc nie będę się wymądrzał. Nie mogę tylko wam dość chaotycznie przekazać moje uczucia, są bardzo pozytywne. Serdecznie polecam. A z tej strony był Mikołaj, zwany powszechnie jako Lord Scaremonger, ewentualnie The Madness, ewentualnie siwy, ewentualnie gruby, chociaż nie jestem gruby. Pseudonimu więcej chyba nie mam. Ja jakiś miałem nick Miki666 za czasów Call of Duty 4. Żegnam was serdecznie. W7 reporting out of duty.